Assalamu alaikum, ibá Arkan Times Ruáingar hóbor. Aijja cónibar, Meir 20 tarík, 2017. Aijjar hóbor óilde, Mongdor uttori Fadogga yuattí ziyánore Diyoltoli buli hoó, e zaga yíanot mazé guzori giyé dé 13 taríkor lóti cúru goríyoré 19 tarík foijjonto militeri ókkole lagatar mazé zulúm gorér buli hoiyóre fareldaye zahir gorér. 19 taríkor din binna sóore fójoror thaimot mazé saidda gottún saidda militeri, 300 foijjonto militeri ókkol aiyóre fara gíri felaiyóre Ruáingga ókkolore gereftar goijjé, beçiyain ókkolore torcar goijjé buli hoiyóre fareldaye hoór. Beggúnore dóri felai baade eskulot mazé loizaiyóre ítarar dhayari motafek saik goijjé, saik goríyoré hóraf manúic ókkol eggúa uddúa nofa buli hoiyóre eri di felaiyé dé yíanore zana giyé. Yarbaade Ruáingar mela fuain ókkolore yó becá-becí torcar goijjé buli hoiyóre fareldaye zahir gorér. Bormar hókumote koumi fozzatoré bon goríbolla buli nakamiyab ór buli hoiyóre Mesi Angeliye hoiyé. Hás gorí Bormar mazé koumi fozzat ókkol gorédde héndilla manúic ókkolore aij foijjonto honó ekkán cek sára ar tazarot nogorér buli hoiyóre yó hosúri diyé. The Guardian News. Meir 15 taríkot mazé Arkan estetor Eng tounor Pebdung geithot mazé saik goijjé dé héçe eggúa Ruáingga gereftar goijjé buli hoiyóre zana der. Hás gorí Aikkafor Goilla Dhelor eggúa Ruáingga zibáre Rengong loizaibálla buli Tiha Puming hoóde ibáye lalsí diyóre dhahaiyé dé hétolla buli ibá zargói dé buli hoiyóre boyan diyé buli hoiyóre yó lekér. Yarbaade Tiha Puming hoóde ibáre lalsír moddima 360 hát loiyóre zoribana gorí zaibou buli hoiyóre lekér. Butidongor Wariyong, Warisong hoóde zaga yíanot mazé kessú Ruáingga ókkole tabbe gorónor zoriya kessú Ruáingga Musolman ókkol becá-becí toziya far buli hoiyóre fareldaye zahir gorér. Ehónor hálotot mazé nam diya nozar. Kintu moóntu zodi endilla zulúm gorát táke dé óito gile hítarar fothó óti ar bafor nam, maar nam dóri dóriyoré midiyar mazé hoó zaibou buli hoiyóre fareldaye aros gorér. Zodi héndilla hóraf ham gorí táke dé óito gile meherfani goríyoré bon goríbolla buli aros gorér. Zodi bon nogoríle midiyat mazé diyoré nam dóri beizzoti gorá zaibou, aró zendilla gorár asé héndilla gorí zaibou buli hoiyóre farelda ókkole hoór. Mongdor uttore Ruáingga Musolman ókkolor jinísor uore militeri ókkole lufsani aner buli hoiyóre hoór. Hás gorí Ruáinggar goru sóol ókkol hítarar kuñir ókkolore hoóñra diyoré mari feler. Aró militeri ókkole adde nejasong ókkole miliyóre Ruáingga Musolman ókkolorttún zedún jiníc ókkol far edún dhahathi gorí gorí loi feler buli hoiyóre fareldaye zahir gorér. Hás gorí jisimot mazé zedún jiníc táke edún átaiyóre loi fele buli hoiyóre yó hoór. Yarbaade kessú háibar jiníc ókkoló lufsan gorí feler buli hoiyóre zahir gorér. Indiyar hókumote Dhaktor Zakir Naikore hóraf manúic loiyóre taalukat asé buli hoiyóre hosúri di baade gereftar goríbolla buli kucíc gorédde thaimor mazé Malaysiar hókumote 5 bosór tákibolla buli ejazot di felaiyóre baade Saudi Arobor raza King Salmane Saudi Arobor decóitta banaiyé dé yíanore Arab Newsot mazé leikké. Aró leikké dé Dhaktor Zakir Naikore Saudi Arobor decóitta bana foredde híbare basaibálla buli híbare Indiyar hókumote hosúri diyé dé yíanolla buli International Police Organization, Interpole tazarot gorí tuaiyóre gereftar goríbolla kucíc gorédde héntun basaibálla buli Saudi Arobor decóitta bana giyé dé buli hoiyóre Arab Newsot mazé leikké. Boktot mazé Meir 17 tarikor din dinor 8 baze lóti cúru goríyoré 11 baze foijjonto oin dóriyoré 14 wán duan furi giyégoi buli hoiyóre lekér, zeçé 13 zon foijjonto morot fuain duk faiyé ar ekzon mela fuaiyó duk faiyé buli hoiyóre lekér. Thiañ hísafe luksan óiye dé hoitó gile 150 lak thiañ foijjonto luksan óiye buli hoiyóre lekér. Aijjar hóbor eddúr. Arkan Times ottu daily hóbor ókkol saito mone hoilé YouTube channel ore subscribe goró, Facebook page ore like goríle Arkan Times or daily news ore faiba.